Olá, benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ohin, ami prepara ona ba ita-boot sira informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese iha semana ida-ne'e nia laran. Ohin, ami mós prepara ona notisiáriu balun kona-ba desportu, antes ba notísia tuirmai, destake semana ida-ne'e. Prezidente Zimbábue aprezenta demisaun hafoin tinan 40 iha podér. Negosiasaun kona-ba Brexit la iha avansu. Rúsia kontinua hala'o preparasaun ba Kopa Mundiál iha tinan oin. Hafoin sai prezidente durante tinan 40, Robert Mugabe tun husi kargu ne'ebé nia lidera. Iha notísia ikus, eis-vise-prezidente Mnangagwa fila hikas ba Zimbábue hodi simu pose no asume kargu hanesan prezidente foun. Iha loron 21 fulan Novembru, Robert Mugabe entrega karta rezignasaun ba Asembleia Parlamentár hodi husu rezignasaun husi kargu nu'udar Prezidente Repúblika Zimbábue. Entrega karta rezignasaun ne'e rasik koinsididu ho planu Asembleia Parlamentár ne'ebé atu prosesu akuzasaun korrupsaun kontra Mugabe, no mós partidu ZANU-PF demite Mugabe nu'udar líder partidu nian. The Honorable Jacob Mudenda. Iha termu ba dispozisaun iha sesaun 96, subsesaun 1, husi Konstituisaun Zimbábue, ho alterasaun 20/2013, tuir sekuénsia ba komunikadu verbál ho Prezidente Asembleia Nasionál, Jacob Mudenda, iha tuku 13 minutu 53, loron 21 fulan Novembru tinan 2017, ha'u iha intensaun atu renunsia ha'u-nia kargu nu'udar Prezidente Repúblika Zimbábue. Ha'u Robert Mugabe, iha termu sesaun 96, subsesaun 1, husi Konstituisaun Zimbábue, tuirmai ha'u aprezenta ha'u-nia rezignasaun nu'udar Prezidente Repúblika Zimbábue ho efeitu imediata. Of resignation. Situasaun ne'e mosu bainhira Mugabe demite nia vise-prezidente no aliadu Emmerson Mnangagwa, ho idade 75 ne'ebé iha ligasaun boot ho militár sira. Nia kolega sira deskonfia katak demisaun ba Emmerson Mnangagwa ne'e nu'udar asaun ida atu bele fasilita Mugabe nia kaben grees ba sai prezidente foun iha Zimbábue. It had become evident that his conduct in the discharge of his duties Ne'e klaru, tanba nia atitude no nia kumprimentu ba devér la'ós hanesan ba responsabilidade ofisiál sira ne'ebé nia iha. Vise-prezidente beibeik ona no dala barak ona la fiar, la respeitu nia, lohi no la hatudu konfiansa. Has consistently Nia mós hatudu la iha kompeténsia ba ezekuta nia devér. Consistently exhibited traits of disloyalty, disrespect, deceitfulness, and unreliability. Militár sira ne'ebé la simu demisaun Mugabe nian ne'e konsege asume sidade Harare, kapitál Zimbábue, no partidu ZANU-PF ne'ebé lidera mós konsege husu demisaun atu Mugabe tenke rezigna an. Processes which must not be prepossessed. Kongresu ne'e sei akontese iha tempu badak, no ha'u rasik sei prezide prosesu hotu, hodi nune'e labele iha planu ruma iha kotuk, ne'ebé bele estraga no kompromete rezultadu sira, hodi nune'e públiku bele fiar. Compromise the outcomes in the eyes of the public. Durante tinan 40 governa nasaun Zimbábue, Robert Mugabe uza ditadura no presaun hodi governa, ne'ebé provoka krize ekonómika maka'as iha nasaun ne'e. Bainhira rona nia demisaun ne'e, populasaun Zimbábue hamutuk ho líder polítiku sira tun ba dalan hodi hatudu sira-nia kontente, no sira balu dehan katak tempu to'o ona atu nasaun ne'e bele la'o ba oin. Wilbur Jones sai husi prizaun hafoin prezu durante tinan 46 ba krime sekuestru no violasaun ba enfermeira ida iha Louisiana, Amérika. Hafoin tinan 46, Wilbur Jones hetan prezu tanba akuzasaun sekuestru no violasaun. Maibé nia hetan fali liberdade bainhira juís ida deklara akuzasaun sira la iha fundamentu. Juís ida informa katak situasaun Jones bele rezolve kleur ona, maibé tanba evidénsia barak mak retidu husi autoridade sira. Maske situasaun ida-ne'e akontese ba Jones, maibé nia agradese nafatin ba apoiu ne'ebé mai husi família sira, no mós forsa ne'ebé Maromak fó ba nia. Freedom after more than 45 years and 10 months. I'm going through my Ha'u-nia vida tomak, ha'u halo nafatin, ha'u-nia moris hanesan baibain. no louva Na'i Maromak, glória ba Na'i Maromak. God order my footsteps. Kazu ne'e hetan fila fali analiza iha tinan 2003 iha programa projetu no sira konsege prova katak iha tinan ne'ebé Jones hetan akuzasaun, asasinu no violadór seluk mak komete krime ne'e. Polísia Seguransa Públika Portugal detein suspeitu ida ho droga kilograma 90 iha sidade Porto. Suspeitu ne'ebé PSP detein iha sidade Porto, Portugal, durante investigasaun ba violénsia doméstika iha nasionalidade portugés no seguransa privadu iha dezempregu ho idade 44. Aleinde ne'e, polísia mós halo investigasaun hetan droga kilograma 90 iha uma haat seluk. Então, iniciou-se exatamente com a denúncia de um caso de violência doméstica. No âmbito das nossas diligências iniciais e do inquérito, percebemos que poderia haver ali também, por parte do suspeito, a prática de outro tipo de ilícitos. Resultou então, além da sua detenção, na apreensão de cerca de 89 quilogramas de haxixe, 200 gramas de anfetaminas, 75 gramas de cocaína e alguma heroína. Maibé polísia sira la informa klaru kona-ba fatin ne'ebé sira halo detensaun ba suspeitu ne'e. Sira informa de'it suspeitu iha ona antesedente kriminál. Aleinde droga, sira mós prende osan no sasán seluk ne'ebé uza ba preparasaun droga molok atu fa'an. Partisipa iha operasaun ne'e, membru sira husi Divizaun Kriminál PSP Porto, hamutuk ho Unidade Espesiál Polísia. Estudante lian Xina ho kultura iha Universidade ida iha Pekin, Miguel Santos, hetan vokasaun nu'udar DJ. Klubu noturnu sira iha kapitál Xina, Pekin, Miguel Santos hetan nia profisaun foun nu'udar DJ no hetan destinasaun nu'udar DJ númeru 1 iha tinan ne'e. Portanto, se calhar acabarei o curso depois. Aos meus 15, 16 anos, começar a sair à noite, ir a clubes, ganhei ainda mais interesse e depois comprei o meu primeiro equipamento, o meu primeiro mixer e os meus leitores de CDs e comecei a misturar e pronto, e o meu interesse foi gradualmente aumentando e agora é o caminho que eu estou a pôr a maior parte do meu esforço. Miguel Santos ka DJ Nicholas hanesan mós joven sira seluk ne'ebé koñesidu iha Xina. Hahú nia karreira profisionál iha tinan 2012 iha diskoteka Wudao iha Pekin, besik universidade ne'ebé nia estuda lian xinés. Portugés ne'e manán prémiu DJ ba tinan 2017 iha Pekin husi revista City Week in Beijing, publikasaun iha lian inglés ba komunidade sira espatriadu iha kapitál Xina. Emprezária Isabel Santos, oan-feto husi eis-prezidente José Eduardo Santos, lansa serveja foun ho naran Luandina iha Angola. A nossa! Hafoin hetan ezonerasaun husi Prezidente Angola, João Lourenço, ba administrasaun empreza Sonangol iha semana kotuk, emprezária Isabel Santos lansa serveja nasionál ho marka foun iha Luanda, Angola. Luandina hamutuk ho nia la'en informa, ida-ne'e hanesan mehi ida ne'ebé hahú kedas dezde tinan 2003. Hoje é um dia de uma grande felicidade. Nós começamos este projeto em 2003 como um sonho ainda. Foi muito difícil, foi um caminho longo, duro. Tivemos que convencer vários parceiros, tivemos que convencer os bancos, principalmente a banca comercial, em acreditar no nosso sonho e acreditar que era possível lançar uma marca angolana, 100% angolana, quando havia tanta importação, tanto produto importado e que havia ainda espaço para uma nova indústria em Angola. Mas aqui está. Serveja ne'e halo iha fábrika ne'ebé prodús serveja Sangres husi Portugal, no nia okupa área ho hektares 40, ne'ebé sei iha kapasidade atu prodús liután 100.000 resin ba tinan ida-ne'e. Tuir deklarasaun husi Isabel Santos, produsaun serveja foun ne'e reprezenta investimentu ida ho osan dolar millaun 100. Durante lansamentu serveja Luandina, emprezária Isabel dos Santos mós informa, maske hetan ezonerasaun ba nia kargu nu'udar prezidente administrasaun Sonangol, maibé nia konsiénsia mós. A minha missão na Sonangol foi uma missão muito específica. Como sabem, quando eu entrei em 2016, a empresa estava num estado de pré-falência. A situação era muito, muito crítica. Praticamente não havia dinheiro para pagar salários, para pagar fornecedores. Era um momento muito difícil para a empresa e a minha missão era realmente reequilibrar as contas da empresa. E acredito que é uma missão que está cumprida. Hoje ela já tem as contas muito mais equilibradas e, inclusive, já pode pensar no seu futuro desenvolvimento e em novos projetos de investimento. Pretendo continuar a ser um ator económico na nossa economia. Pretendo também trabalhar com jovens que tenham iniciativas e que queiram eles empreender. O próximo ano gostaria de lançar um programa de ser mentor para jovens que queiram ser empreendedores, porque acredito, como disse há pouco, que a solução está realmente por termos mais emprego e mais rendimento para as famílias. Aleinde ne'e, oan-feto husi eis-prezidente Angola, José Eduardo Santos, mós informa, nia iha ona projetu foun ba tinan 2018, no sei kontinua ajuda ekonomia Angola. Nia mós sei lansa programa ida hodi insentiva joven sira atu bele hahú sira-nia negósiu rasik. Kompañia Bioenergia Angola ka Biocom atinje rekorde mundiál hafoin prodús masin-midar tonelada 60.000 resin iha tinan 2017. Kompañia Biocom nu'udar kompañia produsaun masin-midar boot iha Angola ne'ebé join husi nasaun Brazíl. Maske produsaun boot ba tinan ne'e, tuir informasaun husi diretór produsaun Biocom, kolleita masin-midar ba tinan 2017 hetan dezafiu barak, tanba udan boot ne'ebé akontese iha sidade Malanje, Angola, dezde fulan Outubru nia laran. A chuva atrapalhou um pouco o final da moagem, né? Mas os indicadores estão muito positivos, né? Um exemplo, aqui na planta industrial, a gente tá com resultado de extração muito bom, acima da média até do Brasil, né? Isso ajudou muito a gente atingir essas metas, né? Fábrika ba produsaun masin-midar ne'e okupa área ida ho ektare 80 resin, no tinan-tinan produsaun masin-midar aumenta beibeik. Tuir enjeñaria sira, kompañia ne'e utiliza teknolojia avansada atu bele garante produsaun di'ak liután, no mós halo investigasaun ba potensiál nian. Aqui sou responsável por esse viveiro, que faz a multiplicação de variedades de cana-de-açúcar e, ao mesmo tempo, também faz a multiplicação de plantas nativas, né, através de um processo de coleta de sementes daquelas espécies que existem aqui na região, para o reflorestamento de algumas áreas que, por alguma eventualidade, foram suprimidas, né, outras mesmo por indicação. Empreza ne'e harii iha munisípiu Cacuso, besik sidade Malanje, no fó empregu ba traballadór 2.100, ne'ebé 1.900 resin mak ema Angola. Tuir relatóriu Fundasaun Mo Ibrahim ba tinan 2017, nasaun Kabu Verde konsege hetan jestaun di'ak, maibé nasaun Angola no Mosambike hasoru problema jestaun iha tinan kotuk. Ba tinan 2017, Mo Ibrahim kongratula nasaun Kabu Verde tanba nia dezenvolvimentu iha área jestaun. Tuir relatóriu ne'e, maske hetan difikuldade uitoan, maibé Kabu Verde hatudu ona nia an nu'udar nasaun ba dahuluk iha Áfrika ne'ebé ko'alia ba direitus umanus. Don't forget Cabo Verde. I mean, that is a star. Kabu Verde hanesan fitun di'ak ida, maske hetan difikuldade uitoan iha fatin sira, maibé nia forsa ida nu'udar nasaun, no mós ba dahuluk atu partisipa iha direitu umanu iha Áfrika. Ne'e di'ak tebes, imi sira iha Portugal halo di'ak ida ba sira. Ha'u la hatene. No ita labele haluha sira-nia vensedór ba prémiu lideransa Pedro Pires, ne'ebé ezemplu di'ak ida no hatudu katak nasaun ne'e la'o ba oin. We had a laureate from Cape Verde, which is a great testimony for the health of that country, really. Ko'alia kona-ba Angola tuir índise Ibrahim ba governasaun iha Áfrika, maske iha rekursu barak, maibé nasaun ne'e hetan problema iha jestaun. No mós Mosambike maske dezenvolvimentu la'o neineik ona iha tinan kotuk, maibé konsege monu fila fali. Tuir relatóriu ne'e, área edukasaun iha Áfrika ladún eziste. We same time we a little bit worried about the lack of clear development in education. Ami preokupa liu ho falta dezenvolvimentu iha edukasaun, kualidade edukasaun no formasaun joven sira. Ne'e importante tebes ba Áfrika. Ita iha joven barak mak hahú iha merkadu traballu tinan-tinan. Ita presiza kria traballu millaun 15 iha Áfrika tomak. Ida-ne'e la'ós fasil. Create some 15 million jobs across Africa. That's not easy. Fundasaun Mo Ibrahim lansa relatóriu ka Índise Ibrahim ba governasaun iha Áfrika, atu bele halo mediasaun ba kualidade governasaun iha nasaun sira iha Áfrika, tuir dadus estatístikus. Fundasaun ne'e harii iha tinan 2006, ho objetivu atu promove kualidade lideransa no governasaun iha Áfrika, no mós atribui Prémiu Ibrahim ba ema ne'ebé lidera ho di'ak, no mós oferese bolsa ba investigasaun no estudu Ibrahim. Turkia oferese manu peru rua ho naran Drumstick no Wishbone ba Washington DC iha serimónia aniversáriu ba dala 70. Prezidente Federasaun Nasionál Turkia, Karl Wittenberg, aprezenta manu peru rua ne'e iha serimónia ida iha semana kotuk. I thank you for attending this morning as we prepare for tomorrow's 70th. Ha'u agradese tan ohin dadeer ami prepara ona tinan 70 ba aprezentasaun Federasaun Nasionál de Turkia iha Turkia Nasionál de Asaun de Grasa ba Prezidente Estadus Unidus Amérika. Ho prezente manu peru rua ne'e, peru ida sei sai Turkia Nasionál ba Asaun de Grasa, no peru ida seluk sei sai nia ala. Sira reprezenta tradisaun hodi selebra bensaun ba ami-nia nasaun. Naran ba peru ne'e sei foti ema hotu iha mundu ne'e. No ohin dadeer ami aprezenta ona naran rua hanesan Wishbone no From people around the world. And this morning, we're introducing you for the first time, Wishbone and Drumstick. Jerente Jerál Willier Intercontinental, Marcus Plager, hateten, otél simu manu peru rua ne'e atu fó ba Washington iha serimónia ba perdaun Casa Branca. I was able to welcome them yesterday when they arrived. Ha'u konsege simu ona wainhira sira to'o. Loos duni, durante minutu 20 de'it, wainhira sira to'o iha otél, no sira vizita ha'u ohin dadeer nakonu ho espíritu. Sira iha kalan di'ak ida iha ne'e. Ha'u hanoin katak empregadu ne'ebé prepara kuartu ne'e no tratamentu ne'ebé di'ak. Tanba ne'e ami hotu sente onradu tebes. So we are very honored. That's the answer. No. Iha fulan Novembru nia laran, Prezidente Donald Trump perdua National Thanksgiving Turkey iha Rose Garden, hodi selebra tinan 70 aniversáriu aprezentasaun nasionál ba Asaun de Grasa Turkia nian. Peru na'in-rua ne'e hetan kriasaun iha Minnesota, no sei hakiak iha instalasaun edukasionál Virginia Governor's Rest. Mark Fuhrman husi Kanadá hala'o viajen mesak ho kanoa husi Noruega to'o Grésia, hodi promove kampaña ne'ebé fó rekompensa ba pás, domin no umanidade. Mark Fuhrman ho idade 60 to'o iha Portu Pireu, iha Grésia, hafoin halo nia viajen ba dala uluk husi Oslo, Noruega, ho kanoa ida. Nia halo viajen ne'e ho intuitu atu fó rekoñesimentu ba ema sira ne'ebé loroloron pratika pás, domin no tau matan ba umanidade. Often I was paddling through large centers and I thought, Viajen ne'e ha'u mesak loos, dala ruma ha'u besik sidade sira, ha'u hanoin ema ruma haree no sira iha interese ka lae. Iha ema barak mak nonook de'it, halo sasán di'ak ba ema seluk, maske ema la hatene no la tau matan. And no one sees them, they get no recognition. Mark nu'udar fundadór ba projetu umanitáriu Peace Prize, no durante iha nia knaar hasoru erói barak ne'ebé ema sira la valoriza. It was extremely lonely. Often I was paddling through large centers and I thought, Ha'u hanoin atu deside loroloron, tanba loroloron ha'u la hatene saida mak bele mosu. Dezafiu pesoál, fíziku no mentál. Dadeer ha'u nunka hatene saida mak bele akontese iha loron ne'e. Every morning when I started to paddle, I did not know what was going to happen that day. I tried to keep Viajen ne'e halo durante loron 183, husi tasi, mota no liuhusi nasaun 15 iha Europa, hanesan Dinamarka, Alemaña, Fransa, Itália, Albánia, Kroásia, Béljika, Olanda no seluk tan. Maibé Mark hala'o nafatin nia viajen ho nia intuitu atu fó ezemplu di'ak ba ema hotu. Ministru Inglaterra ba Brexit, David Davis, informa sira hakarak hahú negosiasaun ho Uniaun Europeia, maibé Bruxelas la iha interese atu halo akordu ruma. David Davis informa akordu ho Uniaun Europeia rezultadu di'ak liu ba negosiasaun, maibé nia hatutan katak governu Inglaterra preparadu bainhira la iha akordu ho bloku. Now, I don't think it would be in the interests of either side for there to be Ha'u hanoin ne'e la'ós interese ba parte rua ne'e atu la iha akordu. Bainhira ha'u tuur iha meza ho Michael Barnier iha Bruxelas, ha'u hatene nia mós determinadu hanesan ha'u atu bele hetan akordu di'ak ida, maibé nu'udar governu responsavel ida hanesan ami-nian, Ami halo planu hotu ba situasaun sira ne'ebé bele mosu. Barnier in Brussels, I know he is just as determined. Parte rua ne'e hatudu sira-nia frustrasaun bainhira laiha avansu no progresu iha negosiasaun sira, maibé governu Inglaterra espera katak bele eziste akordu iha negosiasaun ikus. But I do want to explain that I sit completely and unambiguously Ha'u hakarak esplika, ha'u sente kompletu no laiha dúvida ruma katak akordu iha negosiasaun ne'e ho Uniaun Europeia la'ós rezultadu ikus, maibé ida-ne'e mak di'ak liu ba ami-nia nasaun. European Union is not only by far and away the most likely outcome, it's also the best outcome for our country. Inglaterra pretende avansa ho diskusaun sira kona-ba futuru relasionamentu komersiál ho nasaun sira iha Uniaun Europeia, maibé Bruxelas lakohi bainhira Londres la rezolve uluk dívida sira iha kotuk. Deputadu na'in-sia husi Parlamentu Austrália hetan demisaun husi sira-nia kargu tanba dupla nasionalidade. Entre senadór sira ne'ebé hetan demisaun, ida mak Skyka Kose-More, ne'ebé tenke renunsia nia kargu iha Parlamentu Austrália, bainhira deskobre nia dupla sidadania husi Inglaterra. I received confirmation this morning that my grandfather had in fact renounced. Konsekuénsia mak ida-ne'e, ha'u-nia inan sidadaun husi Grã-Bretanha, tuir akordu iha sesaun 11.0, Lei Grã-Bretanha. Tan ne'e nia bele transmite nia sidadania ba nia oan sira ne'ebé moris iha nasaun seluk. Tanba ne'e, ha'u mós sidadaun husi Grã-Bretanha, tuir sesaun 2.1 husi Lei Nasionál Grã-Bretanha, mós sidadaun husi Grã-Bretanha hahú iha tinan 1981. Iha sesta ha'u pasa informasaun ne'e ba ha'u-nia advogadu iha Reinu Unidu, no nia konfirma katak ida-ne'e loos. Hodi nune'e, ha'u husu ha'u-nia demisaun ba Senadu, no ha'u sei entrega kazu ne'e ba Supremu Tribunál iha semana oin. Do what they need to do to take the fight to some of the parties that have taken Tasmanians for granted. Krize konstitusionál iha Austrália ne'e, nia konsekuénsia boot liu mak deputadu sira husi governu tenke husu demisaun ba sira-nia kargu, ho situasaun ida-ne'e sei kontinua bainhira deputadu sira tenke aprezenta nia estatutu ba sidadania. Iha fulan rua kotuk, Vise-Primeiru-Ministru Austrália, Barnaby Joyce, mós renunsia ona nia kargu tanba iha dupla sidadania. Xina husu Tailándia atu buka tuir musulmanu Turkia ne'ebé halai sai husi sela. Musulmanu na'in 25 ne'e halai sai husi sela detensaun polísia iha provínsia Songkhla, Tailándia, ne'ebé halo fronteira ho Malázia. 我们也注意到了有关报道。中方已经敦促， Ami observa relatóriu ne'ebé relevante, Xina ho insiste rapidamente ba Tailándia atu lori fila sira mai justisa. No ami sei koopera hamutuk ho Tailándia kona-ba problema ne'e, no ami mós akompaña nafatin situasaun ne'e. 有关部门在这个问题上的合作，密切跟踪有关事态的发展。 Tuir relatóriu husi polísia Tailándia nian, na'in lima seluk hetan ona kapturasaun, maibé na'in 20 seidauk hetan. No polísia Tailándia halo seguransa metin fronteira entre Malázia no Tailándia. Venezuela prende prezidente Ezérsitu Refinadór Estadus Unidus Amérika, Citgo, ho nia jerente na'in 50. Iha tersa-feira liubá, promotór venezuelanu dehan katak autoridade Venezuela halo detensaun ba prezidente interinu ho nia refinadór Citgo no nia funsionáriu prinsipál na'in lima ho akuzasaun ba kazu korrupsaun. Estamos hablando exactamente de seis. Ami ko'alia ona kona-ba jerente na'in neen ne'ebé mak ami prende, ne'ebé deklara sira-nia direitu atu moris iha liberdade no justisa, hodi hahú julgamentu iha ne'ebé Ministériu Públiku delega suspeitu sira-ne'e ho krime ne'ebé sira komete. Konsertu husi funsionáriu públiku ho kontratadu lejitimasaun ba kapitál asosiasaun nian. Concierto de funcionario público con contratista, legitimación de capitales y asociación. Tuir informasaun ne'ebé mak fonte sira dehan, kapturasaun ba nivel altu husi investigasaun ne'ebé hetan husi indústria petróleu ho membru OPEP no autoridade sira hetan detensaun husi José Pereira iha sede kompañia estatál Petroleum PDVSA iha Caracas, Venezuela. Prokuradór Tarek Saab dehan katak lidera hela planu kruzada ida atu kontra krime organizadu iha PDVSA. Hahú asume kargu iha fulan Agostu, prokuradór ne'e prende ona jerente petróleu besik 50. Kazu ba kapturasaun Citgo, Saab hateten nia iha ona akordu ba planu husi Estadus Unidus no valór bilaun 4 ho indústria estranjeira ne'ebé konsidera injusta ba nia proprietáriu rasik to'o oferese hanesan garantia espiritismu. Prezidentes Nicolás Maduro no PDVSA, formalmente koñesidu hanesan Petróleos Venezuela SA, dala barak promete ona atu halakon korrupsaun iha fatin ne'e. Iha sorin seluk, líder opozisaun sira dehan katak PDVSA hetan ona prejudikasaun durante tinan 18 iha domíniu sosialista. Ponte ne'ebé besik liu ho PDVSA mós dehan katak kapturasaun refere folin liu duké luta atu fó fila fali indústria. Estadus Unidus Amérika esplodiu militár Koreia Norte ne'ebé tiru nia soldadu balu ne'ebé halai sai husi fronteira. Tuir autoridade Estadus Unidus Amérika, asaun militár Koreia Norte ne'e viola trégua entre Koreia Norte ho Koreia Súl ne'ebé asina iha tinan 1953. The key findings of the special investigation team are that the KPA violated the armistice agreement. Hafoin investigasaun ba kazu ne'e, ami konklui katak Ezérsitu Populár Koreia Norte viola akordu trégua iha parte rua. Ida tanba uza kilat besik liña demarkasaun militár, no rua, sira hakat maske temporáriu. Firing weapons across the MDL, and two, by actually crossing the MDL temporarily. Koreia Norte hetan ona avizu ba situasaun ida-ne'e, maibé seidauk iha resposta. UNC personnel at the JSA notified KPA of these violations today. Funsionáriu husi UNC haree, informa no notifika Ezérsitu Koreia Norte ba violasaun sira-ne'e tuir kanál komunikasaun normál, no mós husu reuniaun ida atu bele diskute investigasaun ne'e, no mós bele aprezenta medidas atu bele prevene situasaun hanesan iha futuru. KPA violated the armistice agreement by, one, firing weapons across the MDL, and two, Soldadu Koreia Norte ne'ebé halai sai husi nia nasaun, agora iha Ospitál Universitáriu Ajou, Koreia Súl, ho ninia kondisaun estavel, hafoin hetan sirurjia ba hasai kilat musan. Saad al-Hariri fila hikas ba Líbanu, hafoin renúnsia husi nia kargu nu'udar Primeiru-Ministru iha loron 4 fulan Novembru liubá. Hafoin renúnsia husi nia kargu nu'udar Primeiru-Ministru Líbanu iha loron 4 fulan Novembru liubá, Saad al-Hariri deside fila fali ba Líbanu. Hariri to'o iha aeroportu Beirut no simu direta husi apoiante sira. Hafoin tun husi aviaun, Hariri hakat ba halo orasaun iha túmulu Rafik al-Hariri, hodi fó omenajen ba nia aman ne'ebé hetan asasinatu iha tinan 2005. Apoiante sira konsentra iha nia rezidénsia ne'ebé lokaliza iha sentru Beirut, hodi hein nia xegada, enkuantu apoiante seluk halo karavana iha sidade Beirut, hodi festeja sira-nia líder. نحن بوجود الشيخ سعد بلبنان. Kuandu Sheikh Saad al-Hariri sei iha Líbanu, ami hotu kontente. Maibé bainhira nia husik hela Líbanu, ami hotu triste. Se bainhira laiha Saad al-Hariri. نحن ميتين. وبلا الشيخ سعد ما في شيء اسمه لبنان. أكيد أنا اللي بتمنى شخصيا إنه يضل على قراره. Pesoalmente ha'u prefere nia permanente iha nia pozisaun, maibé ami respeita ba nia desizaun, tanba nia mak aman ba ema hotu. كان قراره نحن بنحترمه، لأنه بي الكل الشيخ سعد. Saad al-Hariri renunsia nia kargu nu'udar Primeiru-Ministru iha loron 4 fulan Novembru liubá, liuhusi transmisaun média Arábia Saudita, hodi hamosu tensaun polítika iha Líbanu. Demisaun surpreza ne'ebé Hariri anunsia provoka monarkia sunita Arábia Saudita ho xiita Iraun Islámiku hadau malu podér rejionál. Prosesu buka tuir ró submarina Arjentina ne'ebé lakon iha loron 14 fulan Novembru, to'o oras ne'e seidauk iha sinál pozitivu. Portavós Marina Arjentina hateten, prosesu buska no resgate ba ró submarinu San Juan ne'ebé dezaparesidu iha Oseanu Atlántiku tama ona iha faze krítika, tanba fornesimentu oksijéniu iha ró submarina ne'e só bele dura ba loron hitu. Estaríamos en el sexto día en cuanto a oxígeno. Recordemos que ese valor de siete Agora tama ona ba loron neen. Fornesimentu oksijéniu ba ró submarinu ne'e só dura ba loron hitu de'it. Ita nota katak fornesimentu oksijéniu ba loron hitu ne'e la rigorozu. Ida-ne'e depende se karik submarinu ne'e la sa'e mai tasi leten, entaun nia sei la hetan oksijéniu foun. Estando en inmersión y no pueda salir a superficie. Atualmente, prosesu buska no resgate atinje ona 80%. Ekipa buska kompostu husi aviaun 14 no ró navál 10 husi nasaun sira hanesan Alemaña, Fransa, Kolómbia, Peru, Reinu Unidu, Estadus Unidus Amérika, inklui Brazíl. Maibé to'o oras ne'e seidauk iha informasaun ruma kona-ba paradeiru ró refere. Submarinu San Juan hamutuk ho tripulante na'in 44 lakon komunikasaun ho baze komandu Arjentina iha loron 14 fulan Novembru liubá. Ró submarina ne'e fábrika iha Alemaña iha tinan 1983, hafoin iha tinan 1985, Marina Arjentina hahú utiliza hodi halo operasaun iha Oseanu Atlántiku. Ezérsitu Indianu marka rekorde mundiál foun, wainhira mane na'in 58 sai motór ida de'it ne'ebé hala'o husi ekipa ezibisaun motosikleta husi lojístiku Army Service Corps. Motór ne'ebé sira uza ho marka Royal Enfield CC 500, no partisipante sira uza roupa ho kór bandeira Índia ne'e la'o to'o distánsia kilómetru 1 ho balu iha estasaun Forsa Aérea Yelahanka, sidade Bengaluru, Índia. Who take charge. First is the rider himself, who's controlling the mechanical part. Iha pilotu na'in-tolu ne'ebé lori motór. Primeiru pilotu kontrola parte mekánika motór nian, hanesan engrenajen, roda, alsa no seluk tan. Segundu mak balanseadór ne'ebé permanese iha motór leten hodi garante katak ema sira ne'ebé monta motór enkuantu halai kontinua kontrola ekilíbriu, tanba bainhira iha erru ekilíbriu, kilograma ida de'it mós bele hamosu dezastre. Terseiru mak navegadór ne'ebé ajuda imediatamente pilotu ba fatin ne'ebé nia atu ba. Who's immediately assisting the rider whereas where he is going. Ekipa halo atividade ne'e ho susesu iha terseira tentativa, hafoin treinamentu rigorozu durante fulan neen, inklui dieta rigoroza hodi mantein pezu. Segundu informasaun husi média sosiál, atividade ne'e halo hodi selebra Guinness Book of World Record, Limca Book of Records no Unique World Records. Have been breaking a lot of world records. Sira fera ona rekorde mundiál lubun no rekorde ikus harahun iha loron 19 fulan Novembru, hanesan rekorde mundiál ba dala 20. That was the 20th world record. Tornado forma iha tinan 1982 ho rekorde mundiál ikus ne'ebé implementa iha tinan 2013 ho tula ema na'in 56 iha motór ida. Astronauta na'in-haat iha estasaun espasiál hatudu ba públiku oinsá selebra loron boot Asaun de Grasa iha espasu. A slow approach to its capture position. Telespetadór sira husi NASA bele asiste astronauta sira ne'ebé selebra loron boot Asaun de Grasa durante sira-nia viajen ba espasu iha estasaun espasiál. Iha serimónia ne'e sira prepara hahán tradisionál, hanesan manu Peru nian, de'ut fehuk ropa, paun, sobremeza no seluk tan, maske iha embalajen ketak-ketak. To me, because my wife is a phenomenal cook, like my mother was. Ha'u-nia ferik-oan koziñeira di'ak loos, hanesan mós ha'u-nia inan. No hanesan kolega Zoe hateten katak, preparasaun ba loron Asaun de Grasa, ho sasán sira ne'ebé iha, sei prepara mós ba selebrasaun tinan oin nian, ne'ebé sei hala'o iha uma de'it. I look forward to the next time. Happy Thanksgiving! Astronauta na'in-rua Brad Smith no Paolo Nespoli sei fila fali iha loron 14 fulan Dezembru, no sira na'in-rua seluk hanesan Joe Acaba no Mark Vande Hei sei hela nafatin iha estasaun espasiál to'o fulan Fevereiru tinan oin. Palásiu Mafra hahú halo espozisaun ba arte no arkitetura hodi komemora tinan 300 lansamentu primeira pedra ba monumentu refere. Espozisaun ho naran Do Tratado à Obra inaugura iha Palásiu Marfa, Portugal, hodi komemora tinan 300 ba lansamentu primeira pedra monumentu nian. Iha espozisaun ne'e hatudu objetu sira ne'ebé bele uza hodi konstrui palásiu ne'e no sasán sira seluk. Não temos a primeira pedra, mas temos a cruz que, como o Sérgio Gurjão disse, assistiu a toda a construção. Portanto, a cruz que foi colocada no dia do lançamento da primeira pedra, a 17 de novembro de 1717, era esta. Estamos aqui perante um edifício colossal, à escala europeia. E, portanto, foi esse trâmite que nós quisemos aproveitar para tornar a exposição também um elemento que nos dê um panorama sobre a cultura arquitetónica da época e a cultura da prática construtiva da época, que era notável. Espozisaun ne'e hahú ho apoiu husi Universidade Lisboa no Orden Arkitetus, sei loke to'o fulan Maiu tinan 2018, hafoin ne'e sei muda ba Alemaña. Partisipa iha inaugurasaun espozisaun nian Ministru Kultura Portugal, Luís Filipe Castro Mendes, no Diretora Jerál Patrimóniu Kulturál, Paula Silva, no seluk tan. Paula Silva konsidera ida-ne'e hanesan ezemplu di'ak ida atu bele hatudu arte pintura no eskultura ne'ebé halo parte ba konstrusaun Palásiu Mafra. Estas comemorações que a DGPC faz são umas comemorações que marcam também um ponto de investigação sobre este enorme edifício, um ponto de investigação sobre a forma como ele foi construído e, evidentemente, também com toda a sua restante arte de escultura, de pintura, de artes decorativas que a ele estão associados. Programa komemorativu ne'ebé hahú tinan ida ona kontribui ba aumentu númeru vizitante sira-nian. Tuir informasaun husi Diretór Palásiu Mafra, Mário Pereira, iha tinan ne'e ema 300.000 resin maka vizita ona monumentu ne'e. Palásiu Mafra konstrui iha sékulu 18 no possui biblioteka boot ne'ebé riku liu iha mundu, aleinde órgaun ne'e ne'ebé konstrui ba toka konjuntu. Nasaun Peru hala'o konkursu múzika hodi selesiona múziku ofisiál atu simu Papa Francisco iha fulan Janeiru tinan 2018. Este país de la nobleza, este país de la Peru hala'o konkursu múzika atu bele hili múzika ofisiál ba resepsaun Papa Francisco durante nia vizita iha Peru fulan Janeiru tinan oin. Este país que no se rinde. Partisipante barak mak lori múzika, maibé múzika vensedór mak múzika Oscar Quiñones nian, ne'ebé kanta husi nia alin-feto no nia oan sira. Múzika ho nia títulu mak Com Francisco a Caminhar, ka Ita La'o Hamutuk ho Francisco. Porque das vida. Contar con ustedes en este día también es importante. Señoras y señores. Y cuando mi hermana me dice: "Hagamos el tema", yo me siento y digo: Ha'u-nia alin-feto husu atu halo múzika ida, no mós ha'u aseita no hakarak halo múzika ne'e. Maibé ha'u lakohi halo múzika misa no múzika parokiál. Ha'u hakarak múzika ida ne'ebé reúne ema hotu iha Peru. Ha'u halo múzika ba ema sira ne'ebé fiar, sira ne'ebé la fiar, no sira ne'ebé lakohi, tanba Amu Papa besik ona atu mai. No ha'u kontente ho nia vizita. Ha'u hakarak múzika ne'e tenke halo ami iha Peru hamutuk. Que reúna a todo el Perú. Y de un inmenso corazón. Este país que no se rinde, a este país que va por más. Juntos cantemos a una voz. Oh, con Francisco a caminar. Papa Francisco sei vizita Peru iha fulan Janeiru tinan 2018, aleinde ne'e sei vizita mós nasaun Chile. Bienvenido. Te esperamos, amigo humilde pastor, que nos trae ese mensaje de Dios, Papa Francisco. Oh, oh, oh. Entonces. Artista Mel Tillis, husi Estadus Unidus Amérika, mate ho idade 85. Mel Tillis hanesan kantór no kompozitora múzika country ne'ebé halo gravasaun álbum besik 60 no hakerek epizódiu hits ba Kenny Rogers, George Strait no artista sira seluk, mate ho tinan 85. Tillis ne'ebé hetan susesu dala neen iha ninia nasaun, primeiru lugár iha ninia karreira profisionál, mate iha domingu dadeer iha Ospitál Ocala, Florida. Tuir akordu ho deklarasaun ne'ebé publika iha site Absolute Publicity. Falla respiratóriu sai kauza ba suspeita, maibé kantór sofre problema intestinál dezde inísiu tinan 2016. As we honor the icons of today, we also have to champion the icons of tomorrow. Medida de onra ba kantór sira ohin loron nian, bele mós defende ba íkones loron aban nian. Sira presiza ita-nia apoiu, ita presiza sira atu hetan asesu. Tantu ita presiza enjeñeiru no sientista sira, no mós ita presiza artista sira. Ita presiza sira atu hasai medalla husi imi, hodi hola parte atu perturba ami-nia pontu de vista i dezafia ami-nia prezunsaun sira. Sira-ne'e hotu atu desperta ami-nia nesesidade sai di'ak liután ba ha'u. To do their part to disrupt our views and to challenge our presumptions. Eis-Prezidente Estadu Unidu Amérika Barack Obama fó omenajen ikus ba Tiles ho Medalla Nasionál Arte nian iha tinan 2011 tanba nia kontribuisaun iha múzika. Natália Reporter iha Estúdiu Universal Hollywood sei selebra to'o fulan Janeiru tinan 2018. Kastelu Hogwarts iha Estúdiu Universal Hollywood hetan transformasaun ba temporada Natál. Esperiénsia temátika foun ida ne'ebé hanaran Natál ba Mundu Májiku husi Harry Potter hahú loke iha semana ne'e. Fatin sira ne'ebé atu selebra festivál ne'e inklui Hogsmeade Village no dekorasaun ba Natál, no hatudu imajen dijitál husi Kastelu Hogwarts. Present the Frog Choir. Ding dong, ding dong, ring the Hogwarts bell. Ding dong, ding dong, cast a Christmas spell. Ding dong, ding dong, make the Christmas morning bright. Fly high across the sky, light the Christmas night. Merry Christmas, Merry Christmas, ring the Hogwarts bell. Merry Christmas, Merry Christmas, cast a Christmas spell. How wondrous the ways of Christmas. Have a Merry Christmas Day. Move around the Natál iha Mundu Májiku husi Harry Potter sei hala'o to'o fulan Janeiru tinan 2018 iha Estúdiu Universal Hollywood, no mós sei hala'o iha Universal Orlando. Robot ho altura 7 pés, fa'an ho valór dolar amerikanu millaun 5,355 iha leilaun. Robby the Robot, robot ne'ebé ho ninia altura 7 pés ne'ebé aprezenta iha filme fiksaun sientífika Planeta Proibidu iha tinan 1956, fa'an ba públiku ho folin dolar amerikanu millaun 5,375 iha fatin leilaun Nova Iorke. Iha fatin leilaun nian, Bombas dehan ba públiku katak folin ba leilaun ne'e tuir rekorde anteriór ho folin millaun 4 ba estátua falkaun ho polegada 12 no Humphrey Bogart klásiku Maltese Falcon ho folin millaun 4,6 no ho vestidu mutin husi Marilyn Monroe. Robot refere foti sena barak iha filme Planeta Proibidu, ho ninia umur seku ho parte husi ninia isin-lolon ne'ebé atu ko'alia. Apoiu ba pesa ne'e hetan konstrusaun ho kustu besik dolar amerikanu 100.000, naran ba manán leilaun refere seidauk públika. Ita kontinua notísia desportiva. Kampeonatu Mundiál Futeból 2018 besik liután no Rúsia ne'ebé sei sai uma-na'in kontinua hala'o preparasaun, liuliu renovasaun estádiu ne'ebé sei sai fatin ba jogu hirak ne'ebé atu hala'o. Husi estádiu 12 ne'ebé Rúsia prepara, hitu mak remata tiha ona renovasaun, inklui estádiu Saint Petersburg no estádiu Luzhniki. Jogu Kampeonatu Mundiál Futeból tinan 2018 sei hala'o iha sidade 12, hanesan iha Moscou, Saint Petersburg, Kazan, Sochi, Nizhny Novgorod, Kaliningrad, Volgograd, Rostov-on-Don, Ekaterinburg, Samara no Saransk. Iha entre estádiu hirak-ne'e, Estádiu Luzhniki no Moscou mak sei sai fatin ba jogu abertura no finál. Iha estádiu ne'e mós sei hala'o jogu lima seluk. Estádiu ne'e hetan renovasaun iha tinan 2013 hodi aumenta fatin ba adeptu sira. Estádiu sira seluk iha sidade Moscou maka estádiu husi klube Spartak Moscou ne'ebé sei hala'o jogu dala lima, inklui jogu oitavu finál. Aleinde ne'e, estádiu Saint Petersburg ne'ebé remata ona renovasaun sei hala'o jogu dala hitu, inklui jogu kuartu finál. Iha sidade Kazan, estádiu husi klube Rubin Kazan ne'ebé inaugura iha tinan 2013 sei hala'o jogu neen, inklui mós jogu ida iha kuartu finál. Iha Sochi, estádiu faik ne'ebé sai fatin Olímpikus Invernu sei hala'o jogu neen, inklui jogu ida mós iha kuartu finál. Iha sidade Nizhny Novgorod, estádiu ne'ebé ho kapasidade kadeira 45.000 mós sei hala'o jogu neen, inklui jogu ida iha kuartu finál. Estádiu iha Kaliningrad no Volgograd, inklui mós estádiu Samara ne'ebé foin hala'o konstrusaun, no iha Ekaterinburg sei hala'o jogu haat hanesan. Entretantu, iha Rostov-on-Don sei hala'o jogu lima, inklui jogu ida iha oitavu finál. Loja ida iha sidade Milaun, Itália, prodús boneka sira ne'ebé halo parte ba jogu futeból hanaran Subbuteo. Boneka hirak-ne'e pinta ho kór oioin, tuir kostum klube no ekipa nasionál iha mundu tomak, no jogadór koñesidu barak mak konsege hola ona boneka hirak-ne'e. Artista Stefano Puzo prodús réplika boneka sira-ne'e iha tinan 9 nia laran, maibé uza de'it tahu no la uza ona plástiku hanesan uluk. Many, many players. Jogadór barak tebes, importante liu mak Bonucci, Icardi, Morata no seluk tan. Icardi, Morata, and many, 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 many others. Junior joga husi ekipa Brazil, tanba ha'u lembra bainhira nia joga kontra Itália iha tinan 80 no ita manán kontra Brazil. Ne'e lembransa ida husi ha'u-nia pasadu. We win, no, we won against Brazil, and is a memory of my past. Okay. Jogu Subbuteo hahú iha tinan 1940, nu'udar brinkedu ba labarik sira. Maibé ohin loron boneku sira-ne'e serve atu enfeita fatin sira hanesan loja, armáriu no pasteleira ema riku sira-nian. Pilotu Otanak sai kampeaun mundiál rally 2017, hafoin hetan terseiru lugár iha kampeonatu rally Austrália. Ho títulu ne'e, Otanak sai kampeaun mundiál rally ba dala rua tutuir malu. Yeah, I feel like all the Estonian fans are quite Ha'u fiar votasaun ne'e mak di'ak liu, no mós tinan ne'e ami servisu ho di'ak, no ami konsistente, no konsege alkansa ami-nia objetivu ba tinan ne'e. Sebastian mós halo servisu di'ak ida, nia mós kampeaun ida no pilotu di'ak ida. Maibé di'ak liután, nia kontinua iha tinan oin. Ha'u kontente, karik ha'u bele manán nia, molok nia husik desportu ne'e. So, yeah, it would be, yeah, nice to beat him before he retires. Iha eventu Rally Austrália ne'e, manán husi pilotu Sébastien Ogier husi Fransa, no pozisaun segundu mak pilotu Thierry Neuville husi Béljika, maibé pilotu na'in-rua ne'e nia pontus la to'o atu bele hatún Otanak. Atleta Filipe Toledo manán eventu surf iha Hawaii Pro, iha primeiru lugár ho pontu 16.54. Atleta brazileiru Filipe Toledo sai vensedór iha abertura Vans Triple Crown iha Hawaii. Atleta Toledo iha klasifikasaun mundiál ba númeru sia. Entretantu, ninia kolega Wilgoli Dantas manán iha ranking terseiru. Eventu Triple Crown ka surfing iha tasi Sunset ne'ebé hahú iha loron 25 fulan Novembru. Dude, it feels amazing. It feels really amazing. You know, I got to Inkrivel tebes, ita hatene katak ha'u konsege hetan segundu lugár iha tinan 2015 no ha'u sente kontente tebes ho vitória ne'e. Ha'u konsege hetan valór di'ak iha kompetisaun finál ne'e. Ha'u hanoin fali katak ne'e agora forte tebes no ha'u hatene katak realmente difisil tebes atu manán eventu ne'e tan nia iha kualifikasaun ba eventu mundiál. No nia super deskontraídu, maibé loos duni, maibé ha'u uza ha'u-nia estratéjia no jogu ne'ebé ha'u iha, no ha'u agradese ba Nai Maromak maka eventu refere. Rezultadu finál ba eventu Surf Hawaii Pro, atleta brazileiru Filipe Toledo sai primeiru lugár ho pontu 16,54, tuir kedas Gifo Colapinto husi Austrália ho pontu 15,94, no Wilgoli Dantas husi Brazíl ho pontu 13,3. Eis-tenista kampeaun Wimbledon no vensedór Grand Slam kategoria par ba dala 16, Jana Novotná, mate ho idade 46, hafoin hetan moras kankru. Game, set, match. Miss Novotná. Two sets to love. 6-4. Durante nia karreira profisionál iha tinan 14 nia laran, tenista Jana Novotná husi Repúblika Seka konsege manán prémiu oioin, inklui títulu 24 iha WTA individuál no títulu 76 iha kategoria par. Winning Wimbledon and becoming a Grand Slam champion is the Manán Wimbledon no sai kampeaun ba eventu ne'e boot liu iha tempu hotu. Maibé ha'u labele haluha, tenis maka fó sasán hotu mai ha'u, maka fó oportunidade atu bele halo viajen sira, bele ko'alia lian nasaun sira seluk nian, no mós sai ema seluk no di'ak liu. Ida-ne'e maka halo ha'u kontente, no ha'u sei rai hanesan osan-mean. I will always appreciate and treasure. Prezidente Ezekutivu WTA, Steve Simon, iha nia komunikadu informa katak, Novotná nu'udar inspirasaun ida ba ema hotu, bainhira nia partisipa iha torneiu sira, no mós iha moris loroloron nian. Tuir Steve Simon, Jana Novotná hanesan fitun ida husi istória WTA nian. Tenista Serena Williams husi Nova Orleans, Amérika, kaben ho Alexis Ohanian, kofundadór ba Reddit. Iha serimónia ida ne'ebé selebra iha Sentru Arte Kontemporánea iha Nova Orleans, Amérika, tenista Serena Williams ne'ebé okupa pozisaun segundu iha lista kampeaun feto ba tenis, simu Alexis Ohanian nu'udar nia la'en ne'ebé hanesan mós kofundadór site ba notísia sosiál Amérika nian ho naran Reddit. Partisipa iha serimónia ne'e konvidadu sira família, inklui selebridade hanesan Beyoncé, Kim Kardashian, Eva Longoria no sira seluk tan. Kazál ne'e anunsia sira-nia relasionamentu tinan 2015, no Serena ninia oan feto ne'ebé foin moris iha fulan Setembru liubá fó naran Alex Olympia Ohanian Jr. Ida-ne'e mak notísia ikus ba edisaun ohin, ita hasoru malu fali iha semana oin iha programa Mundu ho Tetun.